tiles bibwate loka ayukurira umwana ekeburyo nekerugo mwana goikaransa muno mobisa osoma byataribo esiri ngero estimate naigu wiring ero nekorire igo no go drop kurwari gatukore taribo tutafikire yo maneno abana bana bacha preps baso eko babye ebirasi buneri borabu primary na birasi bitangani to igorete ibyo mwaka no mutangani twaro sti birasi bitatoro kitago ebirasi bibere yeigesa di okay na biro binari getukurwa sanga ebirasi bine na biro biko ba commissioned in next month iyabe ebirasi bibere iyabe secondary iyabe primary bibere iyabe secondary bibere nyanchonori secondary ebirasi bitatu bocharia bibere metamayo bibere nyabugoye ekirasi ekemo matangi ebirasi bibere kegogi ere skulu jarenge sound ake tukarinovate ebirasi bitano nakoweka chiloka nakobarosari chicho biticha primary kabachi loka 120 nebirogo tukabarosari geti ko jaratinda urubesa chebiti tukabarosari ne enyomba yake bara hii Kenya primary chinyomba chake bara nyankuba secondary na abanyoreta chi computer ikomi Kenyerere primary ebirasi administration block a computer lab ne ICT center ebyo to asukumete through ensemo ya Kuwait fund igete CDF keroro mujumbo ko liko wekona wekona nire yoto kumia ina kianya orete madam ngo sirenga yaranga kianya ora byonse nero ko nyore dona yancha korosya samo ebintu byonse yakora igona ino mambira mota shinda nyorete madam ko igosire sana Nyaikuru secondary a science lab Nyatieko sorry Nyatieko obisio Mugambi East Kitutu nerete talibo West Kitutu imetengenezwa aga makini aga ndigo chaka kwanza bali East Kitutu na bande bali mocheno mocheno ndigo chaka ya so mutinyo mugocha obisio Mugambi ya mocheno location na itatengenezwa tubiri ya tukabeka keroka mate keroka no ere ligo mawote ya tiye na tubeka to ekomoleka butuko mocheno solar part ne itara koreki itara ba approve kere boni na nyore tukubeke estima iyo account yego na kwa kane kare achungire aba ikabai bacha ebiri yakina buneri twaro stibira shororo ebaro botana bisre kwera biras bibere keli ra primary biras biro bine yiga drata korosiu na birobio is from another source very direct from CDF you keli ra isinge jere karo kagari skuru yibata bana bange sana one era overloaded botana primary bibere mocheno primary chicho na nyasore primary ebiras bibere nisire gochaka kwagacho na liabore ebibyo sibi eyuli go mawot mwegwete ndagendera gosoma chuo dichonsi sano nemo ndori kasasta chipara chiricho mojumbe kochi murande kera after 1 year ero mojumbe eye county mojumbe tari gokuna tigano olio wetu gashi akoreki akore usikero montaji kumakeri kwa matemwae wacha kila mtu afanye ule mtihani ambao aliomba kufanya sio mimi nitafanyia mche next year kingoja after report card after ngo baraki baleta ngende second term ngende second half of the term chikokora matemwane bya tari bolo egente kenene no gusabirana tusaberane
na saya to mugima na ndato afengia ensemo ya siasa